Hello guys, welcome nga pala sa farm ko dito na nabili ko. Yan, ito yung farm na nabili ko guys, sobrang ganda. Yan. I bought it for 100 euro. Yung ginamit ni Taylor Swift. Taylor Swift. College of Law. Horse. That's a Taylor Swift. Can I pet that? Yeah, okay. You can pet the horse. Can I ride? Come on. Yeah, you can. I want to take a photo. White Horse by Taylor Swift. Boxes of carrots. Need carrots. Grabe yun, laki ng muscle niya. Muscle. Sarap niya, papaitan. Ayun, yung calderita. Ay, yung Oo. tapa. Mainit yan sa katawan. Itim karne yan eh. Albay na ba yun? Puti lang talaga. Puti yan siya. Hello, Siesto. Hello. Hello. Which way? Hello, ha? Hello, ha? Ganda dito. Oh. It's a warmer place. In Thailand, sawadika. In Biringan, ginang-ginang mo. In Biringan. Ganda, purple. Oh. In Chinese, miao ma. Miao ma. Ito nga pala yung kalupaan ko, guys. Paano na nga ba? Kinchana. Ding, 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 ding. Ano yan? Dubi-dubi-dap-dap. Tralalelo, tralala. Cappuccino, cappuccina. Bombardino, crocodilo. Nihaw ma. Ni hao ma. Japanese. Japanese tukmul. Ohayo gozaimasu. Ohayo gozaimasu wa. Ganda dito. Oh. Konbanwa. Ito yung kalupaan ko eh. Ang mga dahon oh. Baka mag-snow na. Putang ng Japanese character name. Bobo ako dyan. Sa Nihongo. Nihongo. Katakana sa hiragana. Oo. Mahirap yun. Hiragana. Yun lang ang natandaan ko sa katakana. Oo. Kanji. Oh, purple. Purple.